Ziín RSO r, ziín katel asé Ruáingar, hítararé hoóidde, bolotkar hoóde hían zorurot noó. Hían ekkán bodda kraim, buijjó né? Hér bútore Ruáinga koumor mofatot mazé cérof bana duiyán bosór zodi ham goittá, aijja tuáñrattú Bangladecór zobinor mazé dhahañthi gorá nofoittó, kidnap gorá nofoittó, dhak mariyaré nuaiyé dé híinoré bola zuri dóriyaré, maaré guli dóri, bóinoré guli dóri, beçiré guli dóri, héndilla goríyaré beça loi zagói nofoittó, fua loi zagói nofoittó. Tuáñra dhak maraliyaré already aái zaitói. Kiyólla Ruáingar fuaindóttu gairot asé. Kessú begairot ór héen hoódde óile becbák gairot ola. Ótoba ene tuáñra zodi kessú ham daháite yá 2 bosór Ruáingar mofator mazé, 40 bosór tuáñra Ruáingar nam diyaré hoó ocubida nái, duiyán bosór Ruáingar mofator mazé ham goijjó de hían zodi Ruáingaye dekító, aijja tuáñrar dhakor mazé 200 manúic óile aitó. Aijja duwá manúic nuaiyé de hísafe tuáñrattú buzí fara foittó, tuáñra hoto boro begairot, hoto boro buzdil, hoto boro zalem, hoto boro jahel, hoto boro dalal. Hían tuáñrar gín tuáñrattú buzí fara foittó, kiyá tuáñrar dalali ehón fura duniyaiye am dekér. Tuáñrar dalali gune Bangladecór zobinor mazé kessú fulic fiyada ókkole añárar maa boinaindóre áte dóri thaniyaré doriyat tuillé de híinoré ehón hítara bolotkar gorér, kiyá lalos diyó de. Tuáñra háiyo de híin taráre hábai de háiyo de. Ehón tuáñrattú batti mari diyaré andárot mazé maaré bolotkar gorí, bóinoré bolotkar gorí, bolotkaror dóñk di, suri dóri, héen goríyaré tuáñrattún manúic loi za nofoittó. Arekkán hotá edde, tuáñra manúic ín loi zoódde horé nikamma buzdil begairot ókkol. Tuáñrattú Ruáingar fuaindóre bola zuri dóriyaré Arkanor zobinor mazé militeri edde Mogoré gosái diya foredde, eddúr ki deikkó tuáñra? Yar age horé gila? Begairot ól, namolla duñadi goródde falla. Yáni Arkanor zobinor mazé kela fagi zargói, añára sára hodún há felaibó en taijjó de falla. No kela íba borak sarak gorí ar háibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.